5 years on the East Coast, it was time to go home. Welcome to Los Santos Airport. What's up? Carl, it's Sweet. What's up, Sweet? What you want? It's Mama. She's dead, bro. Passenger, show us your hands. Stop. Get down on your knees. Now down on your stomach. There you go. I'll take that, Hernandez. Hey, that's my paper, man. That's money. This is drug money. My money, man. Hey, don't worry about it. I'll fill it out later. Welcome home, Carl. Glad to be back. You haven't forgotten about us, have you, boy? Hell no, Officer Tenpenny. I was just wondering what took y'all so long. Get in the car. Ease up, man. Damn. Watch your head. Ah! Oh, my bad. Get out of here, you greaseball bastard! Stupid Mexican. Oh, hey, sorry. My bag. Hey, man, my bag. How you been, Carl? How's your wonderful family? I'm here to bury my moms. You know that. Yeah, I guess I do. So what else you got shaking, Carl? Nothing. I live in Liberty City now. I'm clean. Legit. Nah, you ain't never been clean, Carl. Well, what do we got here? This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not 10 minutes ago. Officer Pendlebury. A fine man, I might add. You work fast, nigga. You know I just got off the plane. Well, that's a good thing we found you and retrieved the murder weapon. That ain't my gun. Don't bullshit me, Carl. Yeah, don't bullshit him, Carl. What the fuck you want from me this time? When we want you, we'll find you. In the meantime, try not to gun down any more officers of the law. Y'all can't leave me here. This Ballas country. I thought you said you was innocent, Carl. But you don't bang. This is car 58. See you around like a donut, What? Carl. Officer Pendlebury's down. We'll be right over. See, Hernandez. Oh, shit. Here we go again. Worst place in the world. Rolling Heights Baller country. Now, I ain't represented Grove Street in 5 years, but the Ballas won't give a shit. So, und mit dem legendären Satz starten wir ins neue Let's Play. Salut zusammen und herzlich willkommen zum Let's Play GTA San Andreas. Und ich freue mich mega, dass ihr San Andreas so gut abgestimmt habt. Und ja, ich fühle es richtig, dass ihr das wirklich abgestimmt habt, weil das ist ein Spiel, wo ich wirklich sehr, sehr jung schon war, als ich es gespielt habe. Und ich liebe einfach das Game. Es ist für mich, wie schon mal erwähnt, mein absolutes Lieblingsgame. Es gibt für mich kein besseres GTA auf der Welt als San Andreas. Obwohl, dass ich GTA 5 so oft spiele, aber das ist einfach nur legendär. Und ich muss mich gerade wieder ein bisschen an die Steuerung gewöhnen, weil ich es schon lange nicht mehr gespielt. Also wir spielen jetzt hier auf der PS4-Version. Es basiert zwar auf der PS2-Variante, aber ich glaube, es hat schon zwei, drei Optimierungen drin, was bei der ursprünglichen PS2-Variante nicht war, oder bei der Originalversion, so muss ich sagen. Und ja, ich freue mich, dass ihr eingeschaltet habt und wir legen los, wir sind hier in der Grove Street. Home. At least it was before I fucked everything up. So, genau, das Bike behalten wir. Ich muss mich unbedingt an die Steuerung gewöhnen. Weil das ist natürlich alles ein bisschen anders gemacht als in GTA 5. What are you doing? Carl, Brian, stop it! Quit it! Moms are here. Mom, they're up to something. You picked the wrong house, fool! Hey, Big Smoke! It's me, Carl! Chill, chill! CJ. Oh, my dog! What's up? Hey, baby, you okay, man? Nah, man. It's my mom's, homie. Hey, I don't know why this had to happen, but I promise you, I'm gonna find out who killed your moms. The streets is cold, dog. Like it says in the book, we are blessed and cursed. What fucking book? Same things make us laugh, make us cry. But right now, we gotta take care of our business. Go see your brother at the cemetery. Come on, let's bounce. You wanna drive? Yeah, that's cool. Nice car, Smoke. You know me. It's not cut. Keep the value in it. Keep it real. I miss you these 5 years, man. They're gonna be real happy to see you. Hey, what's up, y'all? Look who I found hanging around. Carl, hey, good to see you. I can't believe she gone, man. That's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's. Hey, she was my mama too. Not for the past 5 years, she wasn't, nigga. And where the fuck you think you going? What? Get out my face. I'm going to see Cesar. The hell you are, girl. You ain't messing with them essays. You know we beefed it. They ain't nothing but a Look, bunch I of love lowlife. women. What the fuck are you? At least I got principles. Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him. Carl, don't tell me shit, As long bitch. as he treat her right, disrespect you, and he How the did. hell you gonna say that? Like it's any business of yours. Fuck you, sweet. Oh, shit. Asshole. Here we go again. This shit's real fucked up. Everything. What you mean? What, apart from your mother being dead? Things are going real bad. Here, let me show you running, man. Tony's buried over there. Little devil over there. And big devil over there. Man, it's just crazy. Everybody blasts on fools first, then ask questions second. Ballers! Drive by! Incoming! Oh, motherfucker, my car! We gotta get back to the hood, man. It's too crazy around here. Grab a bike and pedal. Either you ain't forgotten that. Follow my lead. So, gut, also jetzt können wir endlich auch mal wieder ein bisschen gamen. Am Anfang kommen ja da natürlich mega viele Videos. Und ja, also, da könnt mir nicht glauben, wie viel Bock ich auf das Game habe gerade. Da muss ich mich eben halt richtig an die Steuerung gerade gewöhnen. Zurückschauen tut man ja so wieder, genau. Ja, es ist alles noch ein bisschen komisch noch, aber ich weiss, wo man noch etwa durch muss. Wow. Am Anfang fährt man ja nur ein bisschen Velo. Aber das Spiel ist doch einfach mittlerweile schon, also nach all diesen Jahren ist es doch nicht mehr so ein Klassiker geworden, sondern mehr einfach ein Meme. Wow. Alter. Hallo? Move it, CJ. Ah, jetzt. Shit, a Ballas car's onto us. Split up. Keep up, motherfucker! So, also weiter geht's. Das mal mit dem Ryder und dem Big Smoke. You just a liability, CJ. Why you bother coming back? Oh shit. Schon richtig aufs Maul gelegt mit dem Velo. Straight back into the game, right, dog? Was Wow. Ich muss wirklich zuerst die Steuerung wieder ein bisschen in den Griff bekommen. Scheiße. Oh, das ist nicht umgekehrt. Gut. So, Radskill verbessert. Jetzt schon, okay. Scheiße. Schon wieder einfach umgekehrt. Also, wow, Alter, der Ryder überfährt mich einfach. Alter, Big Smoke kommt. Also, nur, dass ich es erwähnt habe, also mein Ziel ist natürlich nicht, das Game zu 100% durchgamen. Also sicher die Hauptstory werden wir durchgamen. Und dann vielleicht noch 2, 3 Nebenmissionen. Einfach das, was halt ein bisschen dazugehört, wie die Fahrschulprüfungen. Ja, dies, das halt einfach. Aber mein Ziel ist sicher nicht, das Game zu 100% durchgamen, weil da würde es recht lang werden, denke ich mal. Aber wir machen sicher viele Missionen. Auch viele Nebenmissionen. Und ich denke, wir werden auch schon richtig viel Spaß haben mit dem Spiel. I got with them motherfuckers, though. Showed them niggas who's gangster. Ryder, nigga. So when you leaving, Carl? I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up. Well, the last thing we need is your help. Ah, man, I won't let you down. I swear. Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some? I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later. Hey, yo, just drop in. We all hanging out. Gia, and get yourself some colors, fool. And a haircut. It's embarrassing to be seen with you. Gut, also jetzt wird uns da noch schnell kurz erklärt, dass das unsere Hütte ist, also im CJ seine Hütte. Und eben noch das Ganze mit der Garage. Genau. So, und dann haben wir die Mission erfüllt. Da kommt auch wieder auch die legendäre Musik. Und dann gehen wir gerade mal schnell da rein zum Fortfahren. Genau, weil dann, wenn wir, das ist ja noch so, da hat sie das automatische Speichern hat sie dazu mal noch nicht gegeben. Da hat man immer noch müssen go speichern. Und dann wird einfach die Zeit wieder 6 Stunden vorgestellt. Wir tun da gerade schnell kurz speichern. Der obere Spielstand, ich mache es jetzt extra schnell so, ich schaue auf den untersten. Der obere ist eben noch der, den ich auch noch gespielt habe, aber ich glaube, es auch noch nicht fertig bin. Oder vielleicht bin ich schon fertig, ich weiß es gar nicht. Und ja, dann würde ich sagen, wäre das schon mal gewesen mit der ersten Folge von GTA San Andreas. Wenn es euch gefallen hat, würde ich mich natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie auch über ein Abo und auch wenn ihr das Video teilen. Und ja, ich freue mich natürlich, wenn ihr auch Bock habt auf das Let's Play. Wie gesagt, GTA 5 ist ja noch nicht fertig, oder wir sind ja noch dran dort, aber wir sind ja gleich vor Ende, darum fängt San Andreas jetzt schon an, dass wir eigentlich so das parallel haben. Und ich habe natürlich auch in den Kommentaren ein bisschen gelesen gehabt, dass viele sich interessiert haben noch für Need for Speed Heat. Und das wird dann auch noch kommen. Also, sobald das GTA 5 fertig ist, fangen wir dann mit Need for Speed Heat an und nebenbei läuft dann einfach noch San Andreas, weil San Andreas ist gut abgestimmt worden, Heat ist ja nicht so gut wie San Andreas, aber es haben sich doch ein paar gewünscht gehabt. Und ich habe natürlich auch mega Bock auf das Game und darum tun wir auch dann das noch Game. Aber wie gesagt, das wär's gewesen von dieser Folge und dann sehen wir uns dann einfach in der nächsten Folge wieder. Bis dahin sagen wir, macht's gut, schönes Tag noch und ciao!